Olu lusasazo lwendaba lusiza ngqo kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini naze ziphambili ngalentlwa. David Mabuza could always be relied on. Umongameli Cyril Ramaphosa umchaze njengentsika nomanyaniso ngasekhoyo nowayesakuba ngusekela mongameli weli uDavid Mabuza. Lufuna ubulungisa usapho lomkhwetho neminyaka engama-20 ubudala uAndile Zungulwa ofunyenwe eswelekile eFreystata. Manti sibulisele kuNimzo Ntsundu sikonodaba belijelo sesilungele kaloku kuniphakela kuvimba wethu wangokuhlwanje. Umongameli Cyril Ramaphosa unike imbeko kobesakuba lisekela lakhe iminyaka emihlanu umnumzana David Mabuza namchaze njengomuntu obokholelwa kwizenzo kunye nobulumko. Umongameli besenza intethe phambili kwinkonzo yomngcwabo yaseburhulumenteni kaMabuza embombela eMpumalanga. uMabuza ebeninyaka engama-64 ubudala waba ngusekela mongameli weli wesibhozo phakathi kaFebruwari ka-2018 noFebruwari ka-2023. Ufihlwe kwinkonzo yabucala kwifama yosapho. Nanjengoko abazili bebenika imbeko yabo yokugqibela kobesakuba ngusekela mongameli umnumzana David Mabuza, umongameli Cyril Ramaphosa uthathe lithuba wanika imbeko kwindoda esebenze phansi kwakhe kwisigaba sakhe sokuqala njengomongameli. In all his responsibilities as deputy president, from land reform to dealing with the HIV and AIDS pandemic, from anti-poverty initiatives to addressing the needs of our military veterans, David Mabuza could always be relied on. uMabuza ukhahlelwe ngamalungu e-ANC njengommanyi nomphuhlisi woluntu, amazwi anqinisiswe ngumongameli Ramaphosa. In his eternal sleep, he is demonstrating that our many differences along political, party and racial lines and the numerous disputes we may have are eclipsed by our shared desire to follow his lead in building a just, equitable and caring society. Kanti usapho lwakhe lumkhumbula njengotata obekhona kwaye efikeleleka. When we did well, he would ask, "Did you do your best?" And if we said yes, he believed us. He didn't reward results alone, he really rewarded effort. But even when we scored high, he never praised too much. If we came home with a beaming 90%, he'd raise an eyebrow and say, "Manje, the 10% lenyu shiyele bani." Because in his eyes there was always room to grow, always a high level of excellence. But underneath that was a belief in us so steady that it never had to be loud. Umnumzana David Tabete Mabuza ubekwe kwinkonzo yabucala ebizinyaswela usapho izalamane nabahlobo kwifama yekhaya eBarberton. Usapho lomkhwetho neminyaka engama-20 ubudala ogama linguAndile Zungulwa nofunyenwe eswelekile eFreystata lufuna ubulungisa. Umzimba kaZungulwa ufunyenwe eThammasspruit eTennyson emva kokuba ebikwe njengomntu olahlekileyo eBhomeni ngoLwesine. Kungoku nje livaliwe libhoma nebelinabakhwetha abangama-21 kwaye aba bakhwetha babuyiselwe kumakhaya abo. Kambe ke kubanjwe abantu abahlanu ngesisehlo. Usapho lakwaZungulwa lwaqala lwava ngonyana walo ye kulwaluko abazali benganqwalanga ngomhla wama-27 kwekaCanzibe ukutsho ngoMeyi ludandathekile yaye luzibuza imibuzo engenazimpendulo.
Kuthe ngomhla wama-30 kweyeSilimela ukutsho ngoJuni abasebenzi kweli bhoma bathetha umlembelelo wamabali angqubanayo. I received a call from one of them telling me that Andile ran away from the initiation school, and I asked why would Andile run away from school when he took himself there. And where were the teachers? They said they were looking for him, but we heard rumors that they had killed him. Kuthe ngomhla wesithathu kule yekhala inyanga usapho lwagqiba ekuvuleni ityala lokulahleka ukazungulwa noxa nje abasebenzi belibhoma bathi mabangawubeki umcondo kwezesipolisa xa kungoku abakwantsasana bazivalile ingcango zale ndawo yolwaluko ze kwabekwa ityala abasebenzi bayo ngeenkqubo ezingekho mthethweni zolwaluko. Kunjalo nje ngolwesine wale veki ufumanekile umzimba kazungulwa esprayed ukwimeko engaginyisi mathe. Andile's body was not in good condition. He was fastened by ropes all over his body. It shows that this was premeditated. Aba barhanelwa ke bahlanu balindeleke ukuvela kwinkundla kamantyi yaseTheanisin ngomvulo. Igunya abantu loluntu iNPA linqinisisile ukuba baza kugagana nawo namatyala okubulala, ukuphazamisana nengalo yomthetho nokugila umkhuba unxamnye nomgaqo-nkqubo wezolwaluko. Nanjengoko kuza kuthi ga ngoku iFreystata sele ishicelele isithathu sabakhwetha abathe bahlanzelwa liselwa ngeli xesha lolwaluko lobusika. ICOGTA ihlabe ikhwelo lokuba uluntu luthi qwa kangangoko lungeyeli yaye luzibike indawo zolwaluko ezingaqondakaliyo nezingagunyaziswanga ngumthetho. Amaziko oluleko Mzantsi Afrika agcina abemi bangaphandle ababalelwa kwi-24,000 kuqikelelwa ukuba oku kutyabula urhulumente imali engange-11 million rand ngosuku. Oku kuthethwe ngusihlalo wekomiti epalamente ejongene nenkonzo yezoluleko uRamokgotso Ramalobeng nothethe nentatheli kule veki igqithileyo. Ngokwengxelo yengcali yezolwaphulo-mthetho, abemi bangaphandle bakhetha ukubanjwa kweli loMzantsi Afrika nanjengoko imbi kakhulu imeko kwintolongo zamanye amazwe. Ikomiti lezokuhlunyelelwa kuyimile eParliament selinxoso ukuthi ke umnyango uqale ingxoxo zokuthi ke iboshwe idonsa igwebo la eNingizimu Afrika zihambe ziyodonsa igwebo emazweni azo. There are around 25,585 which we have received an updated stats on this. The state was updated on the 30th of June by the Office of the National Commissioner. In our correctional facilities across the country, which costs the state a day 11 million. Bezomthetho bathi zinzima kakhulu igwebo nezimo iboshwe ibhekana nazo emazweni azo. Zithi ke kungcono ukuthi ke zincane igange la eNingizimu Afrika kunokuthi ziyogwetshwa ihlale emajele angakubo. Zimbabwe, issues of human rights there are not considered. One, before they commit crime in Zimbabwe, they look into those aspects. Countries around South Africa is more stricter than ours. Prefer also to take the chance in South Africa, rather here and be in jail in South Africa than in their original countries. Nigeria oke wadonsa isigwebo la eNingizimu Afrika uthi ngendlela okunzima ngayo ukudonsa isigwebo ejele laseNigeria isiboshwa nesiboshwa kumele sazi sona ukuthi sizolala sidleni. It's so bad that you would not wish your enemy to be detained there in any of the Nigerian prisons. Igama lami nguCalvin wakwaDludla eindabeni zeSABC ngibika ngaseGoli. Het gister op Korea gewoed, maar daar was geen verdere groot deur. Allah retyo abantu ngipophoza wezindaba ozipophoza wedlule isiphethu. Dit is 5 Januarie 1976. The 5th of January 1976 has finally arrived, and with it the birth of a full television service. Sanbonani. Sekufe abanye abantu abalishumi emgwaqeni yaseNingizimu Afrika. This July, SABC News proudly celebrates 75 years
of fearless, award-winning journalism. Among the night's big winners was the South African Broadcasting Corporation, which walked away with several awards, acknowledging their continued impact in the industry. From the echoes of history, will you please raise your right hand and say, "So help me God"? So help me God. to the headlines of today, South Africa, Rugby World Cup champions. we've told the stories that shaped a nation and the stories that restored faith in humanity. Join us as we journey through time, honoring the voices. Waar dit gister opgeraak het, I'm now paying R5 for a litre. Celeste Phillips, SABC. Kokelithanda, we're SABC. Dumela. Sianbulisa. Goeienaand en welkom by die nuus om 7. Welcome to the news. Good evening. Mbongeni motho wa SABC. Dis tyd vir die nuus om 6 op SABC 2. Madume bagaetso. It's a very good evening to you. Simbingelele makhaya. Nama nginibingelele. Sekube lixa elizayo ndinithanda nonke emakhaya. And the truths that built our legacy, lighting the path toward the next chapter of news. SABC News, independent and impartial. Sinamkele kwakhona Sportise nakwabo basanda ukungena uyakwazi ke ukuzibukela izindaba ku SABC Plus kambe ke kuphela nje kwazo ungazifumana kwikhasi lika YouTube ngokuba uthi SABC indaba zesiXhosa. Masikawuleswa rhuqa. Uthotho lwabahlali lusadinga izindlu zokuhlala emva kokufikelwa sisaqhwithi xa bekuqala unyaka kwilali yaseshukunqa ngaphandle kwakuqumbe eMpuma Koloni kwaye baziva bengahoyekanga. Konakele amakhaya ali119 ze imizi engama36 adilika kwaphela ngawo. Umzila wesaqhwithi esasihlasele lenginqe ekuqaleni konyaka usabonakala. Iintsapho zashiyeka zingenamakhaya, amanye ewe amacala. Unomqakatho Gwadiso noneminyaka engama93 ushiyeke ehlala eTyotyombe. Ndiye ndazama ndenza iTyotyombe. Tyotyombe elo ndilenze ngamazinga amadala. Hayi glosale nasinika yona into lomanda hayi sizawudla kodwa sawuhlala phi. Enye yenkondekazi uMambosini Nginana yazalwa ngonyaka ka1914. Mibini iminyaka ehlala kwindlu yethutyana emva kokuba umzi wakhe wemka nesithi kwiminyaka emibini egqithileyo. Ndiyahlala. Yona iyabanda ngakubandayo. Iyabanda bakubandayo. Thina ke sikolwa ngumlilo. Konke imvula ziyanetha. Amanzi alihlanga ecango. Siyacela nakubani na orhalela ukufaka isandla kule meko nje kamakhulu. Akamfakele isandla kwakhelwe indlu. Umasipala wesithili oArthambo uthi uzama ukuncedisana noluntu. Senza isicelo kwisebe lozinziso loluntu neseliphendulile emsasazi kubantu abayi71 baya kuthi bafumane i-temporary units logama belinde ukwakhela izindlu zesitena. Akuzange kuphelele apho ke, ukuhlisa uxinzelelo nokusondela kubo ukubabonelela bathi banikwa i-food parcels ukuze babe nayo into esiwa phansi kwempumlo. Ukanti uluntu lumemelele kurhulumente akhawulezise iinkqubo zakhe nanjengoko ababadala ingabona bathwaxekayo. Dingulwandile Mbulali kuqumbu. Indoda eneminyaka engama49 ubudala yaseKhuve Limpopo egama linguKhitha Khathali Mathiba isungule isitove sisebenza ngamandla elanga usebenzisa ubugoxo bufana nezipili isitya sesatellite ukwakha esi sitovu. Kule mihla antingele ntunga amaxabiso ombane nerhasi into leyo ichaphazela umzi nomzi kweli. Umathifu uze necebo lendalo apho asebenzisa amandla elanga ukwenza isitovu nto leyo yenza kungabikho mfuneko yokubasa ngeenkuni okanye usebenzise irhasi okanye umbane. Lo mfo uthi lo mbono wesi sitovu wavela kuba efuna ukonga imali kula maxabiso ombane nerhasi atyabulayo. Mumbulo zwo thoma zwezwi tshi khou vha na dzi load shedding. The idea of inventing a solar stove started when there was load shedding and I could see that my family was unable to cook and sometimes we go to bed hungry. Bakeluthi isitovu selanga sibe luncedo ekuphekeni ngokukodwa ngamathuba entsungu ziyobumnyama.
It is not basically a family matter. It is basically for the whole area. That sometimes we see areas which are dark cities, and we think, well, electricity has been cut off, whereas it is a matter of finance, money to buy electric energy. Uluntu lamkele kwaye lilithakazelele livelatanci. I am happy for him. Tikatari has always been a bright child. 2 or 3 years ago, he created a fan just using a bucket. He also created a swing for his siblings. Isitovu sikaMathiva isositovu kuphela koko livelatanci lekamva elikwasebenza kakuhle kwindalo lifikeleleka nasemalini kananjalo. Umphathiswa wezonxibelelwano uSoli Malatsi uthi inkqubo yokuqulunqwa uhlobo olutsha lwenkxaso-mali ye-SABC iyaqhuba. uMalatsi wabele usasazo loluntu imali engaphaya kwe-700 million yeerandi ngethuba ethetha ngohlahlo lwabiwo-mali epalamente ngoLwesihlanu. Ukhankanye oku ngethuba kugaywa inkxaso yonyulo lovalo-zikhewu lwe-DA. Umphathiswa wezonxibelelwano ebethetha oku ngethuba begaya inkxaso yonyulo lovalo-zikhewu lwe-DA kwiwadi yokuqala eKimberley eMntla Koloni. uMalatsi wabele ijelo losasazo loluntu imali engaphaya kwe-700 izigidi zeerandi. Lo gama i-197 izigidi zeerandi isiya kwiChannel Africa. Umphathiswa uthi le yimali nje engathangani. The SABC got over 700 million for the MTF period, which is the 5-year period of this administration. Part of that allocation goes into it fulfilling its public mandate. We need to tell South African stories on our platforms in the different languages that we have. Ukanti uhlobo olutsha lwenkxaso-mali lusendleleni. We have advertised through the department a request for proposals on formulating a funding model for the SABC. I think if you look at all state-owned enterprises, they are under extreme financial pressure, and the SABC is one of them. And our approach is to support the SABC in finding ways of generating revenue that will make it sustainable and competitive. Kusenjalo iwadi yokuqala yaseKimberley ingathathwa naleliphi na iqela kunyulo lovalo-zikhewu lwesithathu kule wadi ukusukela kunyulo lorhulumente basekhaya ngo-2021. Kulindeleke ukuba i-ANC, i-DA, MKP kunye ne-PA zijijisane ngale wadi. Uluntu lwaseMapayirane eMpumalanga lumemelela urhulumente ukuba avuselele ikholeji eyasekwa kwiphandle laseBuphuthatswana ngelixa uMzantsi Afrika uphantsi kwenkqubo yengcinezelo. Abahlali bathi le kholeji yezolima isahoywanga ngurhulumente olawulwayo waseMpumalanga. Ikholeji yezolimo yaseMarapiane eMpumalanga yayifudula inceda ulutsha kwisithili saseNkangala nakumasipala iDr JS Moroka ukuphuhlisa izakhono. Yaye yavulwa ngokutsha ngonyaka ka-2013 kodwa le kholeji yasebenza isithuba sonyaka nje kuphela phambi kokuba ivalwe kwakhona. Ukuvalwa kwayo kunyanzele abafundi abaninzi ukuba baxoze mphini wumbi baye kwezinye iindawo ukufumana imfundo enomsila. Very important hore this college is functionable because of it's going to help the community, it will thusha happily economy. Kodwa abahlali bathyola ngelithi abasemagunyeni kwigunya lezemfundo noqeqesho isitha basebenzise eliziko ngenjongo zokufumana imali koosomashishini baseMbombela. Bakwathi abahlali baseMarapiane nengingqi ezingqongele ndawo babekelwa bucala. The following year in 2014, the college was again closed. After it was renovated with lots and lots of monies, it was closed to date. And our people are suffering because, number one, they have to travel long distances to access tertiary education. Our view is that Moretele is being ill-treated in terms of individual employment, in terms of business and tenders, in terms of projects. When you look at Mamitag Hospital and other offices of government, you find there are people who are coming as far as Nelspruit and the eastern part of Moretele who are working here
working as cleaners, as security guards and other simple jobs that our people can be able to do. Ukanti inzame zokufumana isebe lezolimo eMpumalanga kuba liphefumle ngalombazi wephantsi. Mandinyamalale emehlweni ndisheke ezintliziyweni zenu kamnandi mawethu.